Okay. So kalau you tengok kepada pergerakan ni, saya ni kot saya kena buat kamera kat sini. Okay. Dia bergerak daripada negatif elektron. Elektron dia bergerak daripada negatif pergi ke positif. Pergerakan dia adalah daripada negatif ke positif. But electric field and current dia bergerak daripada positif ke negatif. So there are two things lah you kena tahu. Yang pertama adalah the direction of electric field and electric current adalah from positive to negative. Direction of electron flow adalah daripada negatif ke positif. So this is the two main thing lah yang you kena tahu, bahawa E dengan I dia bergerak daripada positif ke negatif. But elektron dia bergerak dari negatif ke positif. Dia terbalik lah ya. Okay, and then kita ada formula I equals to Q over T and I equals to dQ over dt, where I equals to Q over T adalah berlaku for average current, and then this one adalah berlaku dekat instantaneous current. Okay, so kita masuk kepada unit. Unit untuk current adalah ampere lah. So unit untuk current adalah ampere. Okay, seterusnya kita masuk kepada drift velocity. Okay, drift velocity you don't have to know about dia punya formula apa semua, because if you look at your learning outcome tadi, dia hanya cakap emphasize on the flow. So they only emphasize on the flow for free electron, including the concept of drift velocity. So they will not ask you about the equation lah. So untuk drift velocity you just kena tahu bahawa pergerakan dia tu lah. Okay, okay. So kalau you tengok kepada slide ni, okay, drift velocity ni adalah the velocity bila dia have experience electric field lah. Okay, so if you look at drift velocity, simbol dia VD. So kalau you tengok dekat sini, consider we have metal rod. Yes, metal rod we have free electron. So free electron ni akan bergerak daripada negatif pergi positif. So the electric field flow ke sana, J pun also flow ke sana. So current akan flow daripada positif ke negatif. So number of free electron adalah dia given by N lah. So N over V. Okay. So Q adalah sama dengan NE. So dari sini dia akan dapat I equals to Q over T. Okay, formula ni saya rasa you tak perlu tahulah. Sebab apa, dia hanya tak tanya you emphasize on the concept. So konsep dia you just kena tahu bahawa drift velocity ni berlaku bila ada apa ni, dia masuk ke dalam medan electric field. So bila dia ada medan electric field, so dia akan experience electrostatic force. So electrostatic force menyebabkan dia berlakunya pergerakan ni lah, drift velocity tu lah. Okey tak? Ke masih lagging ke apa ni? Awak dengar kan? Apa slide ni dekat sini dengan tak sama dia punya slide ni. Saya punya ni sangat tu. Okey, so saya masuk kepada resistant. Okay, so resistivity dengan Ohm's law lah. State and use Ohm's law. So Ohm's law adalah V equals to IR. Ohm's law. Ni. Ohm's law adalah the potential difference across the metallic conductor proportional to the current which flow its temperature is constant. So V equals to IR lah. So itu adalah Ohm's law lah, V equals to IR. Okey, di mana T mesti adalah dalam keadaan constant ya, di mana V is directly proportional to I and T adalah constant. So itu adalah Ohm's law. Because they ask you about state. State akan keluar dekat UPS lah. So UPS you kena be careful di state.
Okay, define and use resistivity. So this is the formulas for resistivity. Rho equals to RA over L. Yang untuk ni tak perlu tahu sebab yang ini hanyalah untuk eksperimen. Okay, so untuk rho ni, okay, resistivity ni is the resistance of unit cross-sectional area per unit length. Where the unit adalah ohm meter. Kenapa? Because ini ohm, ini m square, ini m, potong-potong, so dia jadi ohm meter. So dia adalah a measure of material ability to oppose the flow of the current. It's known as specific resistance, dan dia depend on the type of material. A good conductor have very low resistivity and good insulator have high resistivity. So the resistance of conductor is depend on the length and the cross-sectional area lah. Because the formula dia bagi rho equals to RA over L. So dia depend pada length dan dia depend pada cross-sectional area. Yang conductivity ni pun tak perlu tahulah, tak ada dalam learning outcome. So if you look at the numbers here, yang paling bagus adalah glass. Sebab apa? Dia memang memberi resistivity, we are talking about resistance sebenarnya. Dia memberi halangan. Memang pun glass dia kurang memberi, bagi apa, dia boleh bagi current lalu, but dia sangat high lah kepada resistance. Okay. Saya stop sampai situ sebab terus buat tutorial. Sebab awak minggu depan awak ada UPS ni, so you kena buat tutorial lah . Okay, kita tengok tutorial. Okay. Alright, so kita tengok tutorial. Okay. Chapter 3 kan? This chapter 3. Chapter 3 ni kita buat yang ini sampai Ohm's law je . Saya stop sampai sini. Okay. A body contain electron more than its normal number have a body contain electron more than its normal number has body contain electron more than its normal number. Okay. So maksudnya kalau dia ada satu body, dia mengandungi banyak more than electron lah. So contohnya you have satu body, so you ada positif 10, tapi negatif you ada 20. So you punya body tu akan dipanggil negative charge lah. So that's why kita letak B lah, negative charge. SI unit of measurement of electric charge adalah SI unit untuk charge. Charge simbol dia Q so dia adalah coulomb. Dia adalah coulomb Kenapa dia macam stuck? Okay. The is responsible for the current to flow in closed circuit. So the is responsible for the current. So kalau current, dia guna Ohm's law, V directly proportional to I. So yang respon adalah potential different lah. Any charge conductor which receive electricity from the earth when connected to it, it says to be any charge conductor will receive electricity from the earth when it's connected. It says to be negative potential. Any conductor receive electricity. Betul lah dia terima, betul lah dia adalah negatif. Resistivity or resistance of the direct proportional to its R equals to rho equals to RA over L. So R equals to rho L over E lah. So dia nak directly. So dia directly dengan resistivity dengan length. So jawapan dia A lah, resistivity length, sebab diameter salah, area salah. So jawapan dia adalah E. Okey dah, kita tengok kepada soalan structure. A current, so current dia bagi I adalah 4 ampere and then dia bagi time 3 hour and the total charge during this time. So dia bagi Q. So yang ini you akan guna formula I equals to Q over T, because ini adalah dia bagi at particular time. Sebenarnya kita akan bagi buat dq over dt. Boleh juga you nak buat q over t je sebab 3 hours lah total, right? So we want to find q. So q equals to it.
So my I is 4, my T is 3 hours. So you have to change 3 hours kepada second lah. So 3 hours times 1 jam, you ada 60 minit times 60. So you will get the answer lah. Ya, saya kena buka saya punya calculator. Tepi, ni buat balik. Alright. Yes. So 4 times 30 times 4 times 3 times 60 times 60. So you will get the answer adalah 4.32 power of 4. 4.32 times 10 power of 4 and the unit current adalah ampere. Ampere. Ampere pula. Dia adalah charge. So unit dia adalah coulomb. C. Ampere adalah current, T adalah second. So ini adalah coulomb. Betul tak jawapan dia? Saya tak tahu, saya tak check jawapan. Betul. Alright, soalan number 2. A potential difference. So we have V. And then apply to 15 ohm. So kita ada resistor. Calculate the magnitude of current. Senang jugalah yang ni, soalan ni dia direct je. Iaitu V equals to IR. So VU 24, I, R adalah 15. So you need to find the I, senang sangat ni. So yang ini kita akan dapat 24 divided by 15. So jawapan dia 1.6 lah. So jawapan saya akan dapat 1.6 ampere. Alright, soalan number B. A potential difference is 8 volt is applied across the metal with uniform cross-sectional area. They give you A and length. So ada A dengan length. Determine the resistivity. So they ask you to calculate resistivity. So dia nak cari rho lah tadi, formula rho tadi. So formula rho adalah RA over L. So R adalah tak ada. So we don't have R, but we have area. So 0.08 times 10 power of negative 6 because dia mm squared. So negative 3 you just need to put dia squared lah kan. Okay, length. Your length is 0.5. So how to find R? We use Ohm's law lah. V equals to IR. So R equals to V over I. So my V is given 8 and my I is 1.2 lah. So 8 divided by 1.2. So I will get my R. 8 divided by 1.2. So 6.67. 6.67 ohms. So saya masuk dekat sini. E times 0.08 power of negative 6 divided by 0.5. So I will get my answer 1.06 power of negative 6. 1.06 and 1.07. 1.07 times 10 power of negative 6. And the unit is ohm meter. Unit tu kena be careful lah, dia dalam unit ohm meter. Tu tak jawapan, saya tak check jawapan. Okay, betul. Alright. Okay, so soalan number 3A. So they ask you to explain the effect of temperature on electric resistance in the metal. Okay, yang ni kita tak masuk lagi. Okay, so kita tengok pada point balik tadi. Ini jawab soalan ni lah. Okay, they ask you the effect of temperature on the resistance. So we only focus on metal. So when the temperature is increasing, the number of free electron per unit volume remain unchanged. So let's say you have a wire. So inside your wire here, we have 10 electron. Okay. So this electron, bila you panas atau you bakar ke apa ke, dia number of free electron masih lagi 10 per unit volume, remain unchanged. So that is the meaning remain unchanged. Dia tak akan berubah lah. Okay. Next, the metal atom in the crystal lattice vibrate greater with amplitude. So the metal atom akan
vibrate lah because dia panas, so dia akan vibrate with greater amplitude cause the number of collision between free electron and metal atom. So metal atom yang kat dalam ni akan berlanggar lah dengan elektron. Dia akan berlanggar dengan elektron because the metal atom vibrate greater. Hence, the resistance in the metal will be increased. So inilah yang you kena letak lah the effect of the resistance. Macam cerita macam ni lah. Ada metal atom ni, metal atom ni tengah bergaduh. Ataupun you tengah nak pergi tempat yang tengah berperang. You nak jalan. Tempat ni tengah bergaduh. Senang tak you nak lalu? Susah. So that's why resistance ni halangan. Halangan dia adalah meningkat. So sangat susah lah untuk you tengok sebab dia punya halangan adalah meningkat. Tak buka kamera. Okay. Pergi kepada mana tadi? Ni. So nombor 3A ni explain takkan keluar dekat dalam you punya PSPM, sebab PSPM is only calculate, so dia boleh mungkin keluar dekat UPS lah. Mungkin boleh keluar ke UPS, tapi UPS dia boleh tengok buku kan. So when they ask you explain the effect of temperature on the resistor in the metal, so there are 3 things tadi tu lah yang you kena ingat. Yang pertama tadi, number of electron per volume. Number of electron per volume remains unchanged. When temperature increase lah, bila temperature increase, number of electron per unit volume remains unchanged. Yang kedua, atom of metals, atoms vibrate greater lah. Dia akan vibrate greater, so akan berlakunya collision. Collision between siapa? Collision between metal atom and electron. So akan berlakunya collision between metal atom and electron. Okay, yang ketiga, so it's difficult lah untuk the electron flow. So bila difficult untuk electron flow, resistance akan increase. Macam awak nak masuk ke tempat yang tengah bergaduh kan, awak nak masuk ke satu lorong, kat lorong tu tengah ada zombie. Semua tu. So susah nak lalu. Berbanding kalau lorong tu kosong. Lorong tu kosong senang je nak lalu. Tapi kalau lorong tu tengah ada berlakunya collision antara pergaduhan antara metal atom dan elektron, so that's why the resistance akan increase. Itu je explain dia. Okay, number B, a platinum of wire dia bagi 0.5 ohms adalah, so ini adalah R bila temperature dia adalah ni. So ni R1, ini T1. Is placed in the water bath where the resistance rise finally at this. So ini adalah R2. Calculate the temperature of the water bath. Dia suruh cari T2 lah. So what is T2? The temperature coefficient of resistivity of platinum dia bagi ini alpha. Okay, so macam mana kita nak buat ni? Okay, pertama sekali yang ini adalah tajuk baru juga. Awak tak pernah tengok lagi. Ini akan kita pakai yang inilah. Okay, yang ini saya akan terangkanlah dulu. Okay, so yang ini tadi adalah effect of temperature dekat resistor. Okay, ini satu lagi adalah superconductor. But superconductor is a different. Dia adalah sejenis class of metal. Tapi dia ada compound yang berbeza lah. Okay, dan dia decrease to zero when is below critical temperature. So this is that's why sekarang ni kalau orang suka nak buat superconductor, kenapa dia akan menyebabkan your R become zero. So bila R zero, maknanya there are no resistance in your tak ada halangan. Macam kalau kehidupan awak kan, tiada halangan. Tiada halangan. Awak nak pergi untuk awak jadi apa yang awak minta, nak jadi doktor ke, you nak jadi apa-apa lah, engineer ke, you tak ada halangan. Kan seronok. Superconductor. So superconductor, when that's why kita kalau you tengok kepada contoh example superconductor. Example superconductor ni.
MRI, magnetic levitation of train, faster computer chip, powerful electric computer. So that's dia melajukan lah komputer. So itu adalah teknologi of superconductor lah. Okay, superconductor kalau you tengok kepada material ni yang paling tinggi dia punya ni adalah lead lah. Ketika temperature dia 7.18. Kalau ni Kelvin Mercury 4, tin adalah 3.72, aluminium 1.1119, zinc 0.88. When the temperature is the metal degrade, its resistance decrease to zero at critical temperature. Maksudnya bila temperature dia ni, R dia become zero, R dia become zero, R dia become zero. So there are no resistance in your alat lah atau in your circuit. Dia ada kena keluar ni. Sini pula. Okay. Ni saya nak tunjuk dia punya graf. Dia kena tekan ni. Okay, ni superconductor. So kalau metal biasa you tengok, graf you, dia akan jadi R tak akan zero even though your temperature is zero. So when temperature is zero, you are still have R0. Maksudnya kalau you ada eksperimen lepas you buat resistor kan, resistor tu you letak dekat dalam peti ais, 0 degree, dia masih lagi ada R0 lah, ada resistor. But for superconductor, when the temperature is not zero, the temperature adalah at critical temperature, the R here adalah zero. So that is the superconductor lah. So superconductor adalah a class of metal and compound that the resistance akan become zero when it's already reach critical temperature. Itu bezalah antara metal dengan superconductor. Okay, kita balik. Okay, kita masuk kepada temperature coefficient of resistivity lah. Okay, this one actually you belajar masa sem lepas yang L equals to N1 plus alpha delta T A V. Kalau you ingat balik lah, yang ini yang pasal chapter lah sekali, iaitu expansion, thermal expansion. Okay, sama juga dengan temperature coefficient, simbol dia alpha, sama dengan ni, simbol dia alpha, nama dia pun coefficient. Cuma ini coefficient of length, yang ini dipanggil coefficient of resistivity. So what is temperature coefficient of resistivity? Dia adalah fractional increase of resistivity conductor per unit rising temperature, where alpha sama dengan rho naught delta rho over rho naught delta T. Okey, dari situ rho tu adalah change of resistivity, rho naught tu initial, delta T tu adalah change lah, di mana T final tolak T initial. Okey, dari situ dia rearrange, dia akan dapat formula ni, rho equals to rho naught 1 plus alpha delta T lah, di mana simbol unit untuk rho tu adalah degree Celsius -1 or Kelvin -1. The resistivity of conductor is very approaching linear with the temperature. Okay, jarang guna tu. Okay, yang ini yang penting. Selalu kita akan pakai yang ni, dan ini pun ada dalam learning outcome. Yang ini yang ada dalam learning outcome. Dan ini is given lah in your exam, so you tak perlu hafal. Okay, yang ini yang you perlu tahulah. R itu adalah apa? R itu adalah final resistance. R0 is the initial resistance. Alpha adalah coefficient of temperature tadi. Delta T ingat T final tolak T initial. Okey, ini contoh alpha. So alpha boleh degree Celsius -1 atau Kelvin -1. Okey, ini tadi saya dah terangkan. Okey, so you hanya akan menggunakan formula ni balik tadilah. R equals to R0 plus alpha delta T. Okey, kita tengok kepada tutorial awak tadi. Okey, nombor 3. So saya tengok nombor 3B So you ada R, you ada R1,
T1 tadi R2. You ada R1, T1 dengan R2. Dan dia ada juga bagi alpha. Yang tadi itulah dia temperature coefficient. Temperature coefficient of resistivity. So that is the symbol for alpha. Okay, so formula yang you nak pakai untuk ni, tak perlu risau, formula tu ada kat depan sekali. Mana formula tu? This one, this is the formula. Ni formula. So you akan pakai formula ni lah. R sama dengan R0 1 plus alpha delta T. Okay. So what is our problem here? We want to find T final. So this is the one that we want to find lah. Ni, delta T. So R final U adalah 0.6. R0 U 0.5. 1 plus alpha U 3.93 times 10 power of negative 3. So your delta T adalah T final minus 0 degree Celsius. So if you put in 0 degree Celsius, maksudnya your answer should be in degree Celsius lah. Jangan tukar Kelvin lah. Kalau you nak tukar Kelvin, so your answer akan jadi Kelvin. Because delta T tak kisah you nak buat degree Celsius atau Kelvin. It's up to you lah. Okay, so apa yang saya akan dapat? Saya akan dapat formula macam ni lah. Okay, so 0.6, 0.5, 1 plus 3.93 times 10 power of negative 3, T final lah. Because tolak 0, you will get T final. Okay, so saya keluarkan calculator. Okay, 0.6 alpha equals 0.5 times 1 plus 3.93 power of negative 3. Mana X? Ni X. Tutup bracket. Shift off. Apa juga ni? Okay. So my answer akan jadi mana tadi ya lah. Ni 5.089. Tu tak? 5.0. Oh, sebab dia kuasa 1. So 50.89 lah. Betul lah. So 50.89. So my T final adalah 50. Apa tadi? 89 degree Celsius. Senang je, soalan dia tak susah. You just substitute nilai sajalah. Saya lagi suka you guna kalau boleh tahu guna calculator yang macam ni. Yang ni calculator ni sebabnya ni kalau yang calculator betul tu gunakan yang mode-mode yang macam ni. Sebab most of you guna calculator scientific, right? So ini adalah cara senang guna calculator tu. So 0.6 is your R final. So R0 is 0.5, alpha is given, delta T we want to find, but in delta T we just want to find T final lah. So T final minus 0, you don't have to change into Kelvin. Why? Because delta T, delta T kalau 100 degree Celsius tolak 0 degree Celsius akan dapat 100. 100 kalau you tukar dia kepada Kelvin dapat 373 Kelvin tolak 273 Kelvin. So you akan dapat 100 Kelvin. So you will get the same value. So delta T akan dapat sama. So that's why saya tak ubah. Saya tak ubah dia kepada Kelvin. Bila masa nak ubah pada Kelvin, kalau dia only ask, dia hanya bagi you T sahaja. Bukan delta T. Kalau T, yes, you kena tukar dia kepada Kelvin. Okey, masuk kepada soalan number C. Okey, boleh ke tak boleh ni? Laju. Boleh tak? Kuliah dah habis Belum. Kuliah dah habis belum? Boleh.
Kuliah dah sampai mana dah? Okey, saya buatlah nombor C sebab untuk yang bawah-bawah ni dia memerlukan banyak masa. That's why saya nak lajulah dah. Saya kalau boleh kita stop sampai voltmeter ni pun okey lah. Ya. Yeah? Okey, so kita masuk soalan nombor C. A toaster of heating element of nichrome wire and connected to V ni adalah 220 V source. The wire initially temperature dia adalah 20 degree Celsius at current ni I. So dia bagi I. When the toaster reach at the final operating temperature, dia punya current ni adalah ini. So ini I1, ini I2. Calculate the final temperature. So they ask you to find T final of the heating element. If the temperature coefficient dia bagi alpha U adalah 4 times 10 power of negative 4. Okay. So kalau kita tengok kepada ni, sama juga macam tadi, kita akan pakai formula R tadilah. R equals to R0 1 plus alpha delta T. Okay. But our problem here now, we don't have the R. Yang dia hanya bagi I. Okay, tapi you know that V equals to IR, Ohm's law. So R akan jadi V over I. So I can use this formula. Saya ubah je lah. Ni. Okay, dan dia cakap tadi dia ubah current. So what happened? The V will be constant lah. Sebab dia kata a toaster yang bakar apa ni, roti has a heating element that made by nichrome wire. So dia ada heating dan heating tu made by nichrome wire connected to 220 V source. So itu adalah V0 lah kan. Ini adalah V0 sebab V source. The initial temperature adalah 20 degree Celsius with the current 1.8. When the toaster reach final temperature, the current is 1.53. Maksudnya dia makin panas kan. So current dia 1.53. Sebab temperature, what is the final temperature? Bila panas, kan ingat tak tadi effect of the temperature on metal. So bila panas, current lalu nak susah. Bila dah panas, tengah bergaduh tu, orang nak masuk lorong tengah bergaduh. Susah kan. So that's why current makin decreasing. Menunjukkan R meningkat lah. Okay, so tapi soalan ni suruh cari temperature final. So masih lagi dia berfokus dekat delta T ni lah. So they ask you about delta T. Okay, so kalau ikutkan dekat sini, apa yang kita boleh buat? Kita hanya ada I 1.53, 1.8, 220, 1 plus alpha 4 times 10 power of negative 4. So temperature saya adalah T final minus 20. Okay. So what do you think? Because we have two unknown tau. Kalau you have two unknown, you need to have two equation. You want to find it, but you don't have this. Okay. V equals to IR. The one that change is the current. So bila current berubah, R pun akan berubah. Sebab dalam kes ni your current bergaduh, so R resistance akan sama ada meningkat atau menurun. So the V here should be constant. Dalam equation tak boleh semua berubah, satu mesti constant. So here will become 220 jugalah. So dia akan jadi constant jugalah. Ya. Yeah? Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini? Ni boleh cancel lah. So you akan tinggal 1.153, 1.8, 1 plus 4 times 10 power of negative 4. T final tolak 20. Okay. So saya guna calculator. 1 over 1.53 equals 1.8
times 1 plus 4 power of negative 4 times, yang ini macam kena buat bracket ni. Okay. X kan? X minus 20. Tu. Cukup tak bracket ni? Ni. Okay. Shift solve. So my answer is 4.61. 4.6 besar sangat ni. Betul ke ni? Betul? 461 degree Celsius. So jawapan saya besar lah So my temperature final is 4.61 times 10 power of 2 degree Celsius. Sama je lah dengan 41260 degree Celsius. Sama je. Okay. Boleh tak? Okey ke tak okey ni? Tunggu pula lah dulu. Boleh ke tak boleh? Diam pula dah. Okay ya. Alright. Number 4. Mungkin sempat saya masuklah number 4 je ya. Okay. So untuk number 4 ni kita kena pergi sini dululah. Okay. Okay. So yang ini adalah learning outcome number 3, iaitu electromotive force, nama dia EMF, internal resistance R kecil, ini EMF, and then potential difference. So there are 3 main you kena tahu, EMF, R dengan V. So at the end of this lesson you kena tahulah simbol ni adalah apa. Okay, pertama sekali you kena define EMF and internal resistance of the battery. So EMF dengan R ini duduk inside the battery. Okay, define, keluar kat UPS lah, tak perlu risau. State factor that influence the internal resistance. So ini pun keluar kat UPS lah, sebab dia tanya state, state yang effect of R. Apa yang effect R? Describe the relationship between EMF dengan potential difference. So apa beza EMF dengan V lah. And then use terminal voltage, iaitu V equals to EMF tolak IR. So kalau ikutkan ni 3 UPS, yang ini baru PSPM lah. Yang ini lah. Okay. So apa itu EMF? Okay. So example kat figure ni kita ada battery. So your battery here, you ada EMF and then R. So ingat tadi tak saya cakap EMF dengan R duduk dalam battery, inside the battery. Okay. So ni adalah positive volt, ini negatif. So dia akan ada current lah lalu dekat resistor. Okay, the current akan flow lah. Okay, so what is the EMF? EMF adalah energy provided by the source to each unit charge that flow through external and internal resistor. So dia adalah energy, sejenis energy provided by siapa? Battery lah, source, battery or source to each charge that flow through external dan internal resistor. So dia akan lalu R besar dan R kecil. So kalau you tengok balik tadi, so EMF ni dia akan lalu semua tempat. Sebab dia lalu semua tempat lah, dia akan lalu R besar dan R kecil. Apa beza R besar, R kecil? R besar eksternal, yang you buat eksperimen tu kita panggil eksternal, dia di luar, you nampak.
Internal tu dalam, macam organ dalam badan. Mana nampak? So ini adalah R kecil lah, internal. Okay, what is potential difference? Okay, terminal potential difference is the work done in bringing a unit test charge from negative to positive terminal of the battery through external resistance only. So dia hanya melalui external resistance only. So dia hanya melalui R besar saja. So dia tak ada lalu R kecil lah, dia lalu R besar saja. Okay, dan unit dia adalah volt Unit dia adalah volt. Unit dia adalah volt. Alright, so seterusnya kita masuk. So beza antara EMF dengan V, EMF mesti lalu R besar dengan R kecil. V, that's why the formula V equals to IR je. Dia hanya lalu external. Tapi kalau EMF, formula dia akan jadi I, R plus R. So this is the formula lah, you kena bezakan. V equals to IR meaning dia hanya lalu external. So the work done in bringing siapa? Test charge from negative to positive through external only. Tapi kalau EMF dia akan, current tu akan flow, each unit charge that flow through external and internal. Both adalah unit dia adalah volt lah jangan risau pasal tu. So tadi saya cakap EMF sama dengan I R besar tambah R kecil. So kita boleh kembangkan. So you akan dapat inilah. You kembangkan. So ini macam pernah jumpa je, sama dengan V lah. So dijadikan V sebagai subjek, so dapatlah formula ni. So sebenarnya dia datang daripada formula yang ini lah. Okay. So V equals to IR. So yang ini dia buat samalah macam tadi saya cakap lah. So you kena tahu beza EMF dengan bateri. Okay, equation 3.8 ni hanya valid kalau bateri is supply the current to the current where the EMF adalah tak sama. Tapi what happen, dia tak akan sama Tapi for the battery without internal resistance and there are no current flow in the circuit atau dia adalah open circuit, so V akan sama dengan EMF. Apa maksud ni dengan ni? Okay, yang ini maksudnya you ada battery, ni battery. Tapi inside your battery, you hanya ada EMF. You tak ada R kecil. Okay. So you ada external R besar. Okay. V ni selalunya dia akan duduk dekat sini lah. Dia akan duduk dekat battery. Ataupun dekat mana-mana lah. Okay. So V ni akan sama dengan EMF. Kenapa dia akan sama dengan EMF? Because there are no internal resistance. But let's say you ada battery, ada internal. Ni ada internal. So you, ini R kecil. So ni EMF. So ini V. So for this one, V tak sama dengan EMF. Ini tak sama. Yang ini betul sama. Ini tak sama. So kena tahu battery without internal resistance and no current flow ataupun dia terbuka. Circuit dia terbuka. Dia tak close. There are no current flow. Yes. Dia pun EMF sama dengan V. Okay, what is internal resistance? Okay, internal resistance actually adalah resistance of the chemical inside the battery between the pole. So kalau you tengok dalam bateri you ni bukan ada apa-apa, bukan ada orang ke, tak ada. Dalam ni ada air sebenarnya, ada chemical. So the chemical itself menyebabkan dia ada internal resistance. Macam kita lah manusia, dalam kita ada dua halangan. Satu halangan, macam you nak berjaya, satu halangan you apa? Game, main game. Lagi apa? Apa halangan awak? Suka apa? Suka lepak, tak tahulah saya. Main game sebenarnya. Main game, tengok drama lah apa benda. Itu halangan luar. Tapi halangan dalam, masalah dalaman malas. Itulah sama jugalah dengan ni.
internal, we are talking inside the battery lah. So the formula dia akan jadi VR over I lah, di where the VR ni adalah potential different across internal resistor, I is the current. Okay, the value of internal resistor is depend on the type of chemical material lah. So the internal resistance dia tak kisah you duduk kat negatif or positif terminal pun tak ada masalah. Dia boleh duduk mana-mana saja. But as long dia inside the battery, dia mesti duduk inside. Sebenarnya dia tak semestinya inside the battery ya, dia can be inside any metal, any instrument. Even dalam voltmeter pun ada internal resistance. Okay, so dah habis masa. Saya tak sempat kalau nak masuk yang tadi tu. So nanti awak sambung dengan cikgu yang lain. Nombor 4 and so on lah. Ya. Okay, boleh? Ini awak ni kat sini. Boleh macam. Okay, so saya stop dengan tasbih kafarah dan surah Wal-As. Okay, bye.